Halo saudaraku, hari ini anakku sakit, lagi berobat. Hidup ini bisa sakit, yang penting jaga kesehatan. Panas, batuk. Gimana batuknya? Aduh, batuk. Harus berobat. Ada kumannya. Ada kumannya. Selain berdoa, minta sehat sama Tuhan, harus jaga kesehatan. Ke dokter supaya sehat. Sehat dulu, mantap. Supaya gak batuk. Supaya gak batuk, ada.